Hmm. Selamat pagi, saya perawat Fetri. Saya yang ditugaskan untuk mengontrol pasien atas nama Nyonya Gadis yang 2 hari yang lalu telah melaksanakan prosedur operasi katarak. Dengan siapa saya bicara? Selamat pagi, Sus. Dengan saya sendiri, Gadis. Baik Ibu, setelah operasi kemarin, apakah ada keluhan? Iya, Sus. Ada. Kadang-kadang mata saya gatel. Terus ada batuk juga, Sus. Apakah itu berbahaya ya, Sus? Kalau semisal gatel, jangan digaruk ya Bu. Kemudian obat yang kemarin yang sudah diresepkan masih kan ya? Nah, itu diminum rutin sama ada obat tetes mata. Alangkah baiknya sebelum meneteskan obat ke mata, Ibu cuci tangan terlebih dahulu ya, Bu. Kemudian Iya. Ibu jangan bepergian jauh-jauh dulu, takutnya terpapar debu. Kemudian jangan juga pakai make up di sekitar mata Ibu yang habis dioperasi itu ya, Bu. Kemudian, Iya, Sus. Ibu ada batuk kan ya tadi bilangnya, itu batuknya kering Iya. apa batuk basah? Batuk kering, Sus. Usahakan ya Bu kalau misal batuk, jangan nunduk, terus kalau terlalu kencang juga batuknya nggak baik buat, bekas operasi mata Ibu itu. Kemudian, kalau batuk jangan terlalu kencang, takutnya otot mata Ibu itu ikut ketarik, kan itu belum sepenuhnya sembuh ya, Bu. Jadi usahakan Ibu, tetap istirahat, eee, perbanyak air putih saja yang hangat biar, eee, gatal di tenggorokannya karena batuk itu, sedikit mereda. Kemudian jangan terlalu bawa beban terlalu berat ya, Bu. Iya, Sus. Sus, apakah saya boleh minum obat batuk ya, Sus? Soalnya batuknya tuh kering dan kadang-kadang tuh gatel sekali di tenggorokan. Oh gitu ya Bu, lebih baik jangan dulu ya Bu, takutnya terlalu banyak obat yang diminum Ibu itu nggak bagus buat Ibu, lebih baik Ibu minum obat yang sudah diresepkan saja. Kalau misal batuk Ibu, mending minum air putih yang hangat, gitu. Lalu bagaimana, Sus? Apakah saya boleh minum kayak obat-obat tradisional gitu sebagai penggantinya? Iya nggak apa-apa Bu, itu malah jauh lebih baik ketimbang obat yang obat-obat yang biasa gitu, obat tradisional malah jauh lebih baik gitu Bu. Oh, begitu ya, Sus. Iya Bu, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Nggak ada, Sus. Itu doang, cukup. Oke kalau gitu, Ibu udah mengerti kan ya? Iya, Sus. Saya udah mengerti kok. Ya udah kalau begitu saya permisi dulu ya Bu, saya pamit. Kalau misal ada keluhan lain lagi atau, bekas operasinya itu tambah parah, Ibu bisa menghubungi saya kembali ya Bu. Iya. Iya, Sus. Makasih ya, Sus, Iya informasinya. sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sus.